Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, โครงการดิจิทัลวอลเล็ต teˇ meunˍ baꞈ ve chi lehˬ, แอปพลิเคชันทางรัฐ awˬ hk'aw lo hpaw leh ลงทะเบียน tcuh laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw, chi teˇ hkui ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, แอปพลิเคชันทางรัฐ k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo download leh ติดตั้ง leh สมัคร teh aꞈ mehˍ. Awˬ lawn k'o, awˬ yanˇ gaˬ la paˇ neˇ htaˇ nawˬ hui download leh ca ติดตั้ง ve ca สมัคร ve law k'o, chaw yehˇ maˇ jaˇ laˇ k'o, pa haˉ cawˬ la puiˉ ve yoˬ. Teˇ pawˆ pawˆ law k'o ngaˬ hui download maˇ g'a, teˇ pawˆ pawˆ law k'o สมัคร maˇ g'a ve le, pa haˉ chi teˇ hpaˍ hpehꞈ tawˆ la puiˉ ve yoˬ le. Chaw yehˇ maˇ jaˇ laˇ k'o, yehˇ tuˬ ve caꞈ hk'eu caꞈ hk'aˇ โปรแกรม teˇ hpaˍ kaꞈ pa haˉ cawˬ la puiˉ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw le, chi teˇ hkui awˬ yanˇ maˇ gaˬ heꞈ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui แอปพลิเคชันทางรัฐ k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ download veu laˇ leh ngaˬ hui โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo ติดตั้ง leh loꞈ-a hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ha pa suhˉ teˇ nyi hiˉ ha pa htaˇ taˍ leh 15 nyi k'awˇ ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui โทรศัพท์มือถือ สมาร์ทโฟน cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ แอปพลิเคชันทางรัฐ chi awˬ hk'aw lo โครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต teˇ meunˍ baꞈ ve oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo hpaw leh ลงทะเบียน tcuh laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui แอปพลิเคชันทางรัฐ k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te สมัคร ve le awˬ hk'aˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ hto maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ hk'aˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ lehˬ, chi hk'e cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo iOS maˇ k'oˆ Android teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ แอปพลิเคชันทางรัฐ k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ download veu laˇ leh ติดตั้ง hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui แอปพลิเคชันทางรัฐ download veu laˇ leh ติดตั้ง peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ hui แอปพลิเคชันทางรัฐ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a k'awꞈ hpaw loꞈ-e ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi le ง่ายๆ ve awˬ hk'aˇ naˉ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te สมัคร yehˇ g'a k'ai tuˬ ve แอปทางรัฐ le hk'aˬ hk'e te สมัคร g'a ve awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ hto maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ mehˍ. ง่ายๆ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ chi hk'e cawˬ ve yoˬ. Neˇ hui download veu laˇ taˍ ve แอปพลิเคชัน awˬ hk'aw lo nyiˉ keu piˇ-a. Nyiˉ keu piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ le, สมัครสมาชิก k'oˆ ve teˇ hk'aˇ awˬ laˬ ve yoˬ. สมัครสมาชิก k'oˆ ve teˇ hk'aˇ awˬ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ le, สมัครด้วยบัตรประชาชน k'oˆ ve teˇ hk'aˇ awˬ nyiˉ keu piˇ-a le. Oˇ hk'e te peuˬ hk'awꞈ nawˉ liꞈ mehˆ chi ma ma yaꞈ la ve yoˬ le. Hk'e te leh ngaˬ hui ฉันยอมรับ k'oˆ ve teˇ hk'aˇ awˬ g'a k'awꞈ nyiˉ piˇ-a ve yoˬ. ยอมรับ k'oˆ ve teˇ hk'aˇ awˬ nyiˉ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ le, บัตรประชาชน yuˬ taˆ la leh awˬ ha g'a htawnˍ ve yoˬ le. A shu k'oˆ-a kuiˬ awˬ hk'aˇ awˬ hk'a hk'a caˉ-e le, บัตร teˇ hpaˍ g'a teh ve yoˬ. Hk'e te peuˬ hk'awꞈ nawˉ le, บัตร g'a k'awꞈ htawnˍ ve naˉ. Htawnˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ le, neˇ hui ve ข้อมูล teˇ hpaˍ g'a k'awꞈ keu ve yoˬ. Paw ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ, หมายเลขบัตรประชาชน le, chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ g'a keu ve yoˬ le. G'uˇ suhˉ hk'awꞈ nawˉ paˇ-oˬ ve บัตรประชาชน hpawˇ ve naˍ baꞈ mehˆ hk'a peu-eˬ g'a keu ve yoˬ mehˍ. Hk'e te peuˬ hk'awꞈ nawˉ le, ยืนยันตัวตน k'oˆ ve teˇ hk'aˇ awˬ g'a k'awꞈ loꞈ-e ve yoˬ mehˍ. ยืนยันตัวตน teˇ hk'aˇ loꞈ-e ve teˇ yanˇ htaˇ โทรศัพท์มือถือ yuˬ taˆ la leh, neˇ hui mehˆ hpfuhˇ awˬ ha g'a htawnˍ ve yoˬ le. G'a k'awꞈ สแกนใบหน้า ve naˉ. สแกนใบหน้า ve chi kaꞈ shu k'oˆ-a ve awˬ hk'aˇ hk'aˇ suh hk'a dehꞈ g'a chehˇ tcuh ve mehˍ. Oˇ hk'e te peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'uˉ lo k'awꞈ nawˉ-e te laˇ k'o le, ngaˬ hui สมัครสมาชิก le ระบบแอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo hpaˍ-oˬ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ hpaˍ ve law k'o le, teˇ pawˆ g'a k'awꞈ k'awꞈ la leh g'a k'awꞈ gu heꞈ ve yoˬ le. K'awꞈ k'awꞈ la leh k'awꞈ gu peuˬ hk'awꞈ nawˉ le, awˬ leh meuˇ law k'o neˇ hui รหัสผ่าน teˇ hpaˍ le hkawꞈ mehˆ hk'e g'a yehˇ ve yoˬ le. รหัสผ่าน kaꞈ g'a keu ve mehˍ le. Oˇ hk'e te peuˬ hk'awꞈ nawˉ le, ngaˬ hui teˇ pawˆ สแกนใบหน้า ve maˇ heˆ kaꞈ le, laꞈ naw peuˬ yehˇ ve chi teˇ hpaˍ kaꞈ hpehꞈ-aw le. แอปพลิเคชันทางรัฐ awˬ hk'aw lo loꞈ la htaˇ le, chi hk'e te peuˬ hk'awꞈ nawˉ ง่ายๆ naˉ le, ngaˬ hui awˬ hawˉ k'awꞈ yaꞈ la piˇ-a nyi le. โครงการดิจิทัลวอลเล็ต teˇ meunˍ baꞈ ve maˇ maw maw law k'o, chaw kaꞈ teˇ hk'aˇ lo ลงทะเบียน tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, liꞈ mehˆ teˇ hpaˍ k'awꞈ taˆ la laˇ ve mehˍ. Chi hk'e te peuˬ law k'o lehˬ le, ngaˬ hui loꞈ-a ve ceh tiˉ yoˬ le. Ha pa suhˉ teˇ nyi hiˉ ha pa htaˇ ngaˬ hui แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo โครงการดิจิทัลวอลเล็ต teˇ meunˍ baꞈ ve chaw kaꞈ teˇ hk'aˇ lo ngaˬ hui โทรศัพท์มือถือ สมาร์ทโฟน awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ ลงทะเบียน k'o maˇ g'a ceˇ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui โครงการดิจิทัลวอลเล็ต teˇ meunˍ baꞈ ve chaw awˬ hk'aw lo yehˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, ngaˬ hui โทรศัพท์มือถือ สมาร์ทโฟน awˬ hk'aw lo a shu yawˇ awˬ to yawˇ le g'a ลงทะเบียน peuˬ hk'awꞈ nawˉ ยืนยันตัวตน teˇ hpaˍ te peuˬ ve law k'o le, yehˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ loꞈ-a leh yehˇ ve ceh tiˉ yoˬ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ โทรศัพท์มือถือ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ taˇ dawˇ haˍ le awˬ lawn k'o, nawˬ hui awˬ pon kaꞈ บัตรประชาชน teˇ hpaˍ yehˇ leh ลงทะเบียน tcuh laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Caˉ leh kaꞈ le daꞈ daꞈ ve awˬ lawn chi teˇ hpaˍ k'awꞈ yuˬ veu laˇ leh g'a k'awꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ. Teˇ g'aˇ teˇ ไลค์ teˇ g'aˇ teˇ แชร์ teˇ g'aˇ teˇ คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ te leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Leuˉ leh kaꞈ Facebook hpawˇ Hi Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ g'a ga กดติดตาม laˇ, YouTube hpawˇ kaꞈ Lahu Voice Thailand hpawˇ g'a ga กดติดตาม laˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le g'a ga hpawˇ na leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ.